سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Syukri, sama ya Syukri? Tak dengar. Yang lain dengar kah? Yang dengar angkat tangan. Sahabat madrasah belum dengar lagi. Jadi Ustaz, tengok ke Korea tu. Ya. Ya. Tengok mikrofon Realtek. Ni. Okey. Mikrofon Realtek dari Habib. Bismillah. Allah. Boleh dengar? Assalamualaikum. Cakap mikrofon array. Tadi saya buat tadi mikrofon. Oh, tak lain Dengan Realtek lain. Array lain. Cuba sudah saya kasi. Lagi. Mana namanya? Dua. Yang dengar boleh angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. المؤلف الإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيد في كتابه مزن السكينة والسكون شرح القصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام عبد الله بن الحداد إلى أن قال رضي الله عنه: وقد جرت معركة الأحزاب في وقت برد حتى كان بعض الصحابة
لا يجدون ما يتغطون به من البر إلا مروط نسائهم. Berlakunya peperangan Badar itu adalah berlaku di musim sejuk, sehingga sebahagian daripada para sahabat tidak menjumpai kain untuk menutup tubuh badan mereka kecuali kain selendang yang dipakai oleh istri-istri mereka. وكانوا على قلة أيضا في الطعام حتى ظهر أثر الجوع على وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولكنهم كانوا ثابتين. Dan selain daripada itu, mereka berhadapan dengan kekurangan pemakanan, sehingga dapat dilihat tanda kelaparan pada wajah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berbicara tentang peperangan Ahzab, di mana terdapat perbezaan keadaan kaum muslimin, kaum mukminin dengan kaum munafikin. Kaum mukminin mereka steady, mereka kuat, mereka tak, walaupun berhadapan dengan satu kekuatan yang besar. Namun kaum munafikin mereka bimbang, mereka risau, bahkan mereka kembali ke kota Madinah karena takut terkorban dalam peperangan. Ini dua keadaan yang berbeza antara kaum mukminin dan juga kaum munafikin dalam situasi perang Ahzab atau perang Khandaq. Selain daripada cabaran itu, kaum muslimin berhadapan dengan musim sejuk yang sangat, sehingga mereka tak ada selimut. Mereka hanya menggunakan kain selendang yang dipakai oleh istri-istri mereka sebagai kain selimut untuk mereka. Ditambah lagi mereka berhadapan dengan kekurangan makanan, sehingga mereka kelaparan, dan nampak kesan kelaparan itu pada wajah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inilah keadaan peperangan Khandaq. جاء في الحديث أن سيدنا جابرا لما رأى أثر الجوع على وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذهب إلى بيته وسأل زوجته. Dalam hadis dinyatakan bahawa Sayyidina Jabir bin Abdullah ketika melihat Nabi lapar, maka Jabir bin Abdullah kembali ke rumahnya untuk mencari makanan untuk baginda Rasulullah. Jabir nampak Nabi mengikat batu pada perutnya untuk diketatkan perut Nabi supaya tak terlalu merasa pada lapar. Diketatkan dengan batu, diletakkan dan diikat supaya tak kembang perut. Jabir ketika nampak Nabi mengetatkan perutnya dengan batu, maka Jabir bin Abdullah kasihan melihat Nabi. Maka beliau balik ke rumah dan bertanya kepada istrinya, "Hal indaki syai'un hatta nad'uwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah kamu ada makanan yang boleh dihidangkan untuk Rasulullah?" Faqalat, "Laisa indana illa sa'an min sya'ir." Istri Jabir mengatakan, tiada makanan kecuali satu sa' daripada syair. Satu sa' ini lebih kurang hampir 3 kilo daripada gandum. Qal faqultu laha adhanihi. Aku berkata kepada istriku, coba dimasak gandum ini atau dihancurkan atau dihaluskan. Yani kalau sekarang di blender lah supaya halus. Qal fadhabahtu inaqan kanat indana. Maka aku sembelih seekor kambing yang aku miliki, kata Jabir, untuk dihidangkan untuk Rasulullah.
ثم انطلقت إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقلت له, maka aku datang kepada Rasulullah dan aku beritahu kepada Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, inna indana sa'an min sya'irin wa indana 'inaqan aw syatun dhabahnaha. Ya Rasulullah, sesungguhnya di rumah saya ada hampir 3 kilo gandum dan seekor kambing yang saya sembelih untuk dimasak. Wa inni sana'tu laka wa li nafarin min ashabika ta'aman. Sesungguhnya makanan itu hanya boleh cukup beberapa orang sahaja, kata Jabir. Fasahan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi ashabihi, qumu faqad sana'a Jabirun sura. Maka Nabi memanggil kepada seluruh para sahabat yang ketika itu hampir mencecah 1000 orang. Katanya, jom kita pergi ke rumah Jabir. Jabir sedang membuat jamuan. Padahal jamuan yang ada pada Jabir hanya 2 atau 3 kilo gandum. Macam mana nak dihidangkan kepada 1000 orang? Kata Jabir, thumma qala ya Jabir. Baginda bersabda kepada Jabir, ya Jabir, la takhbizunna ajinakum wala tadbukhunna qidrakum hatta aji'a. Wahai Jabir, jangan kamu mula masak roti ataupun memasak daging, tunggu dulu sampai saya datang. Qala fantalaqtu amama alqawmi fa'ataitu imrati faqalat. Maka Jabir kembali ke rumah dan beritahu kepada istrinya, wahai istriku, sesungguhnya Rasulullah panggil semua orang. Istrinya berkata, bika wa bika, la tafdahni al-yawma min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Istrinya mulai terkejut dan mengatakan, bagaimana semua orang datang? Macam mana nak hidangkan kepada mereka? Jangan kau malukan aku di hadapan Rasulullah bila makanan tak cukup. Qala fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, dha'u burmatakum. Maka Nabi sampai ke rumah Jabir dan mengatakan kepada istrinya, jom sekarang kita letakkan periuk di atas api. Qala fa wada'u fiha al-lahm. Maka dia letakkan daging di atas periuk itu untuk dimasak. Fa basaqa, lalu Nabi meludahinya. Fiha wa baraka, dan berdoa kepada Allah keberkatan pada makanan. Thumma qala, unzuru khabizatan takhbizu lakum. Qala faja'alatil khabizatu takhbiz. Maka setelah diludahi oleh baginda Rasulullah dan memerintahkan kepada orang yang membikin roti supaya membikinnya, maka setiap kali dibikin roti itu sentiasa ada dan berterusan, yakni tak habis. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, udkhulu 10. Nabi mengatakan kepada para sahabat, masuk ambil makanan 10. Yakni jumlah sahabat berapa masa itu? Hampir 1000 orang. Tentunya tak dapatlah masuk rumah Jabir bin Abdullah dalam jumlah 1000 orang. Maka Nabi perintahkan kepada sahabat supaya masuk 10 orang. Maka datang 10 orang masuk rumah Jabir, 10 orang makan terus macam tu. Faja'ala yaghrifu lahum fayakuluna hatta ata ala akhirihim wa inna lanakdah fi burmatina. Sampai semua para sahabat itu masuk ke rumah dan mengambil makanan, dan sampai mereka selesai makan, sehingga jumlah terakhir daripada keseluruhan sahabat itu mendapatkan makanan, sementara periuk kami masih berisi makanan. Makanan tadi cukup untuk berapa orang? 3 kilo itu berapa orang je. Makanan 1 ekor kambing itu hanya berapa orang saja. Ini boleh sampai kepada hampir 1000 orang. Faham tam? Wa inna ajinana la yukhbaz kama huwa wa inna qidrana la taghittu kama hiya. Yani tak berubah dalam periuk tu, dagingnya tetap ada, rotinya pun tetap ada. Hadza bahagian daripada keajaiban
yang Allah berikan kepada orang-orang yang mantap hatinya dan keimanannya terhadap apa yang sudah ditentukan oleh Allah dan apa yang berlaku. La yadhiq sadruk fal hadith yahun. Jangan sempit dadamu, sesungguhnya apa saja musibah itu ringan di sisi Allah. Lianna syu'unal alami wa ma fihi mutakabbalatun wa mutaghayyirah. Karena apa saja yang berlaku di atas muka bumi ini boleh bertukar dan berubah. Wan nataiju hasanatun likulli sadiqin ma'allah. Namun hasil akibat daripada perubahan itu bagi orang yang jujur dan bersungguh-sungguh dalam sikapnya ke atas perubahan dan musibah, ia akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala bila ia bersungguh-sungguh menerima apa yang Allah tentukan kepadanya dengan ridha. Mimman lam yarda an yatalattaha bid-damil haram wala bid-dhammi li ahadin min ahli al-Islam. Mereka yang menerima daripada kejadian-kejadian alam ini akan mendapatkan pahala karena keridhaannya berbandingkan kepada mereka yang tidak mahu ridha sehingga melakukan perbuatan yang melampaui batas, baik itu membunuh ataupun mencaci, fahuwa fi khairin wa hirzin wa fadlin tam. Orang yang ridha akan berada dalam kebaikan dan perlindungan serta anugerah. Fa in hamala sayfahu li'ala'i kalimatillahi khalisan liwajhillah, عندما تقوم القائمة ويتسنى له ذلك على وجهه فهو في حال أتم وشان أقوم وسيموت الكل وسيربح وينجح من صدق مع رب الكل وإله الكل ومن إليه مرجع الكل سبحانه وتعالى. نعم. Berbicara tentang orang yang berhadapan dengan perubahan dan juga musibah yang menimpa. Bila berhadapan dengan dugaan dan ujian, baik itu ujian dalam peperangan atau ujian-ujian yang lain, kalau dia membawa pedang bertujuan untuk menegakkan kalimatnya Allah, maka ia akan berada dalam keadaan yang terbaik. Walaupun akan terkorban dalam peperangan itu, dia akan bertuah, dia akan beruntung daripada mendapatkan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Fa ahsinu allaja ila rabbi kulli syai' wal qadir ala kulli syai' wa man bi yadihi malakutu kulli syai'. أيها الأحباب والإخوان والأصحاب والوعاء والفاهمون للأقوال. Wahai sekalian jamaah yang saya kasihi, wahai saudara-saudara, wahai teman-teman, wahai orang yang mahu memahami ke atas perkataan ini, inna man ma'ahu hadhil quwwatal 'azimata ma haqquhu an yaglaga min syai'. فمن وجد الله فأي شيء فاته ومن فاته الله فأي شيء وجد. Ketahuilah bahwa orang yang dia bersama dengan Allah yang maha kuat dan maha agung, maka tiada akan gelisah ketika berhadapan dengan apapun. Barang siapa yang dia mendapati Allah bersamanya, maka tiada akan terlepas peluang apapun daripadanya. Dan kalau orang yang terlepas peluang bersama dengan Allah, apa yang ia akan dapat? Yakni tak akan dapat apa-apa bagi orang yang tidak merasa bersama dengan Allah, tidak meyakini perlindungan dan pertolongannya Allah, yang tak punya keyakinan bersama dengan Allah yang mampu menolong kepadanya, maka dia pun tidak akan menjumpai sesiapa yang boleh tolong. Kalau dah kehilangan Allah, nak jumpa dengan siapa?
Berbeza dengan orang yang dia menjumpai Allah Subhanahu wa taala, maka dia mendapati segala yang ia inginkan. Wa qad fataha lana al-baba linatawakkala alayhi wa na'tamida alayhi wa nastanida ilayhi wa nasduq ma'ahu fayurina al-ajaib min fadlih. Qala ta'ala: "Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, innallaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra." Oleh sebab yang demikian, berhadapan dengan segala ketentuan dan ujian yang ditentukan oleh Allah, hendaklah kita berbekal dengan tawakal kepada Allah, bersandar kepada Allah, dan kembali kepada Allah. Karena orang yang dia kembali dan bersandar serta bertawakal kepada Allah akan dicukupkan oleh Allah daripada segala keperluannya, seperti dalam firman Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang bertawakal kepada Allah akan dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sesungguhnya Allah Maha berkuasa berbuat segala-galanya. Wa qala ta'ala li sayyidil mutawakkilin alaysa Allahu bikafin 'abdahu wa yukhawifunaka billadzina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had wa man yahdillahu fama lahu min mudil. Alaysa Allahu bi'azizin dhintiqam wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal arda la yaqulunna Allah. Dalam hal bertawakal, Allah telah berfirman kepada nabinya, penghulu kepada orang-orang yang bertawakal. Katanya, bukankah Allah Maha berkuasa untuk mencukupkan hambanya? Yani kalau orang bertawakal kepada Allah, berserah kepada Allah, menjadikan Allah wakil kepadanya, maka siapa yang boleh untuk melawan kepada Allah? Faham? Maka segala urusan orang tadi akan dijaga, akan dipelihara, akan dimudahkan. Apa sebabnya? Disebabkan dia telah menyerahkan segala urusannya kepada Allah. Wa ufawwidu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Dan kami serahkan segala urusan kami kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mengetahui ke atas perbuatan hamba-hambanya, maka diberikan anugerah oleh Allah. Dengan adanya tafwid, dengan adanya penyerahan, maka Allah akan tolong. Faham tom? Ada firman Allah, bukankah Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa untuk mencukupkan hambanya daripada segala keperluannya? Yang ingin aman akan diamankan, yang risau akan kejahatan musuh akan dilindungi oleh Allah dia daripada musuhnya. Sementara mereka yang tidak kuat iman, yang tak punya iman, wa yukhawifunaka billadzina min dunih. Mereka yang tak kuat imannya akan menanamkan perasaan takut pada diri kamu supaya takut pada selain Allah. Takut kepada askar, takut kepada tentera bersenjata, takut kepada kejahatan orang kafir, takut kepada manusia. Faham tom? At-takhwif, yakni menanamkan perasaan takut di hati kaum mukminin kepada makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala, kepada mereka yang punya kekuatan. Tapi orang yang bertawakal kepada Allah, siapa boleh menyakiti kepadanya? La kekuatan di timur, wala kekuatan di barat, wala ketenteraan sesiapa pun tak akan mampu untuk memudaratkan orang yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tawakal tersebut. La ilaha illallah. Fa in kana Allahu khaliqus samawati wal ard, bi ayyi syai'in tukhawwifuna ba'dahu. Kalau Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan langit dan bumi dan di antara keduanya semua ciptaan Allah, semua berada dalam genggamannya Allah. Lalu manusia kalau bersama dengan Allah, siapa yang boleh takutkan manusia itu dengan orang lain? Sementara langit dan bumi berada dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Jin, syaitan semua pun dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Merujuk bagaimana pentingnya
merasa ada kebersamaan dengan Allah dan keyakinan apa saja yang kita hadapi akan dibantu oleh Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrih aw aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatih. Qul hasbi Allah alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, adakah kamu mengetahui apa yang kamu sembah selain daripada Allah? Wahai orang-orang yang kafir, menyembah kepada selain Allah. Katanya, bila Allah berkehendak kepada kamu kemudaratan, adakah berhala-berhala itu boleh tolong kamu? Kalau Allah berkehendak kebaikan, adakah berhala-berhala itu boleh halang kebaikan itu turun? Cukup bagi aku Allah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, cukup bagi aku Allah. Kepadanya lah orang-orang bertawakal. Qul lahum ya Muhammad hasbi Allah. Katakan kepada mereka wahai Rasulullah Muhammad, hasbi Allah, cukup bagi aku Allah. Faqad iktafaitu bil kafi al wafi. Cukup bagi saya Tuhan yang Maha mencukupkan. واكتفيت بعالم الظاهر والخافي واكتفيت بالقوي الذي لا يعجز شيء قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم فماذا بعد ذلك إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. Allah berfirman dalam Al-Quran, katakan wahai kaumku, beramallah, katakanlah kamu, wahai kaumku, beramallah kamu seperti yang diperintah, sesungguhnya saya pun akan beramal, kata baginda Rasulullah. Aku ajak engkau untuk beramal, aku pun beramal juga, engkau pun mesti beramal. Kalau tidak, engkau tengok bagaimana azab akan turun menimpa kepada engkau. Sesungguhnya kami telah menurunkan kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad, Al-Kitab, yakni Al-Quran, untuk manusia mendapatkan petunjuk dengan benar. Barang siapa yang mengikuti petunjuk itu, maka dia akan mendapatkan pahala karena mengikut petunjuk untuk dirinya. Dan barang siapa yang memilih untuk tidak ikut atau sesat, maka ia sendiri yang akan menanggung resiko kesesatan. Wa ma anta alaihim biwakil. Falaysat al-mas'alatu afkaran aw ala'ib bi syarrin aw jama'at aw ahzab aw tawaif aw dual, bal wahyun min Rabbi jalla jalaluhu. Apa yang dikatakan tadi adalah bukan mainan, bukan hasil pemikiran, bukan daripada hasil kelompok tertentu yang boleh memberikan keputusan, tetapi ini adalah merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Apa isi kandungan wahyu? Yang beramal dengan seperti diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan petunjuk untuk dirinya. Yang tak mahu beramal, maka dia akan tanggung resikonya. Oleh sebab yang demikian, manusia ini menjadi raja pada dirinya sendiri. Dia boleh berbuat apa saja untuk memilih yang benar atau yang salah. Namun pada masing-masing dia akan menanggung resiko daripada pilihannya itu. Fayajib min khilali wujhatikum ila Allah idharu sanani min nuri azamati hadzal ilahi bi an tasduqu ma'ah. Maka wajib bagi kamu dalam perjalanan pengabdian kamu terhadap Allah untuk kamu menzahirkan akan cahaya keagungan Allah dengan kamu bersungguh-sungguh beribadah kepadanya.
wa tattakilu alaih, dan bertawakal kepadanya, wa ta'tamidu alaih, dan bergantung kepadanya. Fatattasi'a sudurukum, dengan begitu dada kamu akan menjadi lapang. Wala yadhiqu bikum sadrun, dan tak akan merasa sempit. Min ayyi hadith, daripada apapun musibah yang menimpa. Fa indallahi al-faraju wal makhraj, sesungguhnya jalan keluar daripada segala musibah adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang ada kesungguhan dalam muamalahnya dengan Allah Subhanahu wa taala tak risau, tidak bimbang, tidak gelisah walaupun berhadapan dengan ujian dan musibah. Tegakkan dalam hati ini rasa kebersamaan bersama dengan Allah. Apa-apa masalah kita hadapi, ingat dulu pada Allah. Maka di situ kita akan mampu berhadapan dengan musibah. Baik itu sakit, baik itu musibah berupa gangguan jin, syaitan, baik itu masalah keuangan, baik itu masalah kejiranan, apapun bentuk musibah. Bila kita bersama dengan Allah, maka Allah pasti tolong kita. Walamma hawala kuffaru Quraisy takhwif al-muslimin, ketika orang-orang Quraisy berusaha menakutkan kaum muslimin, kanu yaquluna liman laqiyahum minal muslimin inna Quraisyan qad jama'u lakum. Orang-orang Quraisy menghebahkan propaganda. Apa isi kandungan propagandanya? Sesungguhnya orang Quraisy sedang menyusun kekuatan yang luar biasa untuk membunuh kamu, untuk memerangi kamu. Diekspos. Apa fitnahnya, isunya? Katanya orang Quraisy sedang menyusun kekuatan untuk membantai kamu, yakni membantai kaum muslimin. Fakana jawab sahabah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jawaban sahabah ketika mendapatkan berita kalau Quraisy sedang menyusun kekuatan untuk memerangi kaum muslimin, maka kaum muslimin serentak mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup bagi kami Allah, dialah sebaik-baik yang mewakili. Maka direkodkan oleh Allah Subhanahu wa taala, alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wan natijah fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin 'azim. Innama dzalikum syaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Orang-orang mengatakan kepada orang-orang beriman, katanya, sesungguhnya orang Quraisy sedang menghimpunkan kekuatan untuk memerangi kepada kamu. Hendaklah kamu takut berhadapan dengan mereka. Justru kaum mukminin bertambah kuat imannya ketika mendengar kalau Quraisy akan membunuh kepada kaum muslimin atau memerangi. Justru kaum mukminin makin kuat imannya, makin berani, makin menerima dengan keadaan dan realiti. Karena mereka bergantung dengan kekuatan Allah, bukan takut kepada kekuatan orang lain. Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Mereka hanya mengatakan ketika mendapatkan kabar kalau kaum musyrikin sedang menyusun kekuatan yang luar biasa, mereka punya slogan hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup bagi kami Allah. Keyakinan merasa cukup dengan Allah dalam peperangan dan ujian seperti ini mendatangkan hasil. Rasa kebersamaan dengan Allah ketika berhadapan dengan musibah mendatangkan bantuan. Apakah bantuannya? Fanqalabu bi ni'matin. Kaum muslimin waktu itu kembali ke Madinah dalam keadaan mendapatkan nikmat.
Kaum musyrikin kacau bilau, Allah hantarkan angin, Allah tumbangkan mereka punya kemah, akhirnya mereka patah balik pergi ke Mekah, lah mereka dapat memerangi kaum muslimin, wala membunuh kepada kaum muslimin, wala mendapatkan harta rampasan perang daripada kaum muslimin. Kembali dengan tangan kosong, letih, penat, buang masa berhari-hari perjalanan ke Madinah untuk memerangi kaum muslimin. Gagal misinya. Siapa yang menggagalkan? Siapa yang menghampakan mereka? Siapa yang mengalahkan mereka? Allah Subhanahu wa taala. Dan bila ada orang dalam berhadapan dengan peperangan, mereka mengatakan, aku punya pesawat tanpa awak, aku punya nuklear, aku punya senjata kimia, aku punya. Senjata orang beriman, selain mempersiapkan apa yang ada, senjata yang paling kuat adalah hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bukankah ini yang berlaku dalam peperangan Khandaq? Senjata kaum muslimin tak banyak, tapi berhadapan dengan musuh, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Apa yang didapatkan daripada hasbunallahu wa ni'mal wakil? Fanqalabu bi ni'matin minallah. Mereka kembali ke Madinah membawa nikmat. Apa nikmat yang dibawa oleh mereka? Mereka tidak terkena apa-apa senjata musuh. Walaupun musuh ramai, walaupun bersenjata lengkap. Lam yamsashum su'un. Tak ada perkara buruk menimpa kepada mereka. Wattaba'u ridwanullah. Bahkan mereka mendapatkan ridha dari Allah sebab tabah berhadapan dengan ujian. Wallahu dhu fadlin azim. Innama dhalikum syaitan. Yang di sana tu adalah syaitan yang menanamkan perasaan takut, mengatakan kepada kaum mukminin, mengatakan kaum munafikin, mengatakan takut kamu kepada musuh-musuh, kepada orang-orang Quraisy. Orang munafik takut, kaum mukminin berani. Fala takhafuhum, kamu jangan takut kepada mereka, takutlah pada aku, yakni pada Allah. In kuntum mu'minin, kalau kamu orang beriman. Sehingga nilai keimanan seseorang akan dilihat pada rasa takutnya pada Allah dan tidak takut pada selain Allah. Yang ada rasa takut pada selain Allah lebih daripada takutnya kepada Allah, tak sempurna imannya. Orang takut miskin ke atas janji rezeki yang Allah sudah janjikan kepadanya, kurang sempurna imannya. Takut berhadapan dengan masalah di masa hadapan, sementara Allah ada di setiap zaman dan tempat yang bersedia untuk membantu, maka tak sempurna imannya. Orang yang dia sempurna imannya tak ada rasa takut, la musibah, wala miskin, wala penyakit, wala apa. Bila berhadapan dengan musibah, dia sabar. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala bagi mereka bersama dengan orang-orang yang sabar, bersama dengan orang-orang bersyukur, bersama dengan orang-orang yang berperang menang ataupun kalah. Wa hakadha qabalul hawadith falam tu'athir fihim al-mujrayat allati tu'athir fi nufusin nas li'anna nufusahum tazakkat ala yadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. InsyaAllah kita akan teruskan pada pertemuan yang akan datang, insyaAllah. Al-Fatiha bil-qabul wa tamam rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fi dunya wal akhirah. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yaktub al-qabul bi'adarna wa yanfa'na bima ta'allamna rizqana ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. ونعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشى من نفس لا تشبع برحمتك ارحم الراحمين ومن دعوة لا يستجاب لها على هذه النية قرصار شامل الآخر الدين والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم وعلينا انك صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. من به يزول
الصلاة والسلام والآل وصحب من سار وبحث